Detector Valerio Ciao a tutti, Metal Detector Valerio Oggi è un bellissimo tempo Giornata bellissima E qui in mezzo Ho fatto la buca Porcheria d'alluminio Andiamo bene Aspetta C'è qualcosa Ecco Due porcherie vicino E al prossimo Eccomi qui Con la mia paletta piccola E qua Ho trovato questo Porcheria Alluminio Sentite C'è un uccello che fa uno strano rumore Sparita Porcheria Guardate cosa ho trovato Dentro a questa piccola buca Eccola Eccola Monetina monetina E ho trovato una moneta Uuuuuh Bella Ah Guardate un po' che cos'è Buono da una lira Bella Bella Aieh Questa è la seconda che trovo Facciamo una bella foto 1922 1922 Un po' mangiata qua sotto Si è rovinata col tempo Bella Che culo E al prossimo Ecco qua Un oggetto bello grande Di ferro Ferrone Si attaccava da qualche cosa Si attaccava Porcheria di ferro Iron Buca fatta Qui in mezzo Sigillo Sigillo Vediamo che c'è scritto Allora Zuccherificio E Raffineria Di Pum Boh Pum T Eh Si capisce bene qua sotto C'è scritto Punt Si Ungo Boh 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 E qualcosa Un vecchio sigillo Di zucchero Buca fatta Poco profondo Un attrezzo Qui si mette per bastone Qualche attrezzo Qualche attrezzo De ferro Bello pesante E se sarà spezzato Chissà che era Vabbè Vabbè Pumello Pumello Questo è il secondo che trovo Pumello Porcheria Pesante Guardate cosa ho trovato Una chiave inglese La 17 La 17 Questa è di sempre 17 Eccomi qua Guardate quante porcherie ho trovato oggi Questa è una chiavetta Questa è una chiavetta Un ferro grosso Un bacio Ferro Ferro Pumello Immobile Sigillo Porcheria E una bella moneta Purtroppo Si è rovinata col tempo Tutta mangiata Sul bordo Italia 1922 Buono Dalla nera Ottimo Ecco tutto quello che ho trovato Quanta roba E al prossimo video Iscrivetevi al canale Ciao belli Credo di aver trovato una meteorite Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.